Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Media Group or member an, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí báiyain bála asó buli gorí. Añí yián tóu ekkán video clip di diya, 1 minit 29 sekend. Zará Burmese fori zano, ere screen or maze dahá de leká ekkán yián fori fariba, yián maze ki lekí de, Naypyidaw athuwe de, Naypyidaw athuwe, Naypyidaw lla buli gorí. Naypyidaw maze mari fela, ere bútore dehó din ki, mane bekkún bum ókkol lage za. Dehó din bekkún bum ókkol in. Naypyidaw maze mari fela, hoó de, Min Aung Hlaing ore mari fela, nam dóri dóri hoór. Naypyidaw maze mari fela, Min Aung Hlaing, Min Aung Hlaing hoó de funiba. Burmese buzá no foribo, onora andaz buzi fariba. Dehó din bekkún bum ókkol ókkol. Bútore screen maze leká asé, Naypyidaw athuwe de, Naypyidaw maze mari fela. Te ere hotá hoó din, Burmese maze hotá hoó din, dase, PDF hoó de uá. PDF decór tare hefazot goríbolla zin PDF ókkol tuli diye, e PDF ókkol. Tóile aijja PDF dase hailla binna PDF ókkol toiyar óiyere dase aijja Naypyidaw foijjonto mari fela ítarattú hondilla hondilla ostor ókkol, hondilla hondilla átiyar ókkol só. Iín Rohingyar hísab maze Rohingyar loiyóre dase nai kin goille Rohingyar átiyar dóijje de party iín bout age. Borma azadi óiye de yían lóti Rohingyar dase átiyar dóri aiyé de, tolaiye ókkol. Buijjó né? Aijja foijjonto uggwá undur holoddo banai no fare. Bani hotá hoitám saide ki, mane hotá hoile beci lamba hoó, aijja lamba no hoinne. PDF hoó de iín dase hailla binna uçiyóre aijja ítara hoddúr foijjonto torokki ói giyói só. Iín kiyór zoriya hoi fare né? Hotá yián hoibolla saide. Ó Rohingya ókkol iín kiyór zoriya hoi fare né? Ettefak hoó de zinis yiánor zoriya. Ettefak hoó de yián ki gorí no fare só. Ettefak, ettehad hoó de yián zinis beci dhoóñr zinis. Allah baade, buijjó né? Ei ettefak hoó de zinis yián. Ibadallah, hotá buijjó né? Ítarar bútore ki siyasot nai né? Ítarar bútore politics gorí nai né? Duniyai loi lobby gorí ítarar bútore nai? Ítarare terrorist hone hoór? Sual uçé de, ítarare kiyólla terrorist no hoór? Ítara aijja kule am duniyair muúntu aiyóre asé, Naypyidaw mari fela, ei Min Aung Hlaing ore mari fela, ei hoi etto etto rasta ostor ókkol zodi dahái berar dóile, duniyai ítarare terrorist hon no accíl, hoi faron no accíl, ítarare kiyólla terrorist no hoór? Aijja Rohingyare genocide gorí baade uddá 70 bosór man zulum gorí baade yó, ahérittu aiyóre dase genocide goijjé de, genocide gorí officially Amerikattú elan gorí baade yó kiyólla añára Rohingya ókkole iín gorí no farir. Banat fiti Rohingyare naki terrorist hoó de. Kene insáf gorí báiyain hotá, fura Rohingya hotá, hotá hán. Ar zará Rohingyar dase politics loi kiyólla duniyar lobby gorí hoór, duniyai hoibar agottú ítara dase, hé, koum hon ekkán gorí aile iín terrorist gulóke tará duniyai hoibar agottú order diyére tará giya gorí goi, tele goi. Kula tamaka zai, OIC zai, ere ere zai dase tará dorhas ókkol mare goi. Iín terrorist ókkol, añára átiyar, añára lorai gorí ar bútottu no, ó suddir begairot ókkol. Ó suddir begairot ókkol. PDF hailla binna uiththé de. Ítara duniyai e kule am zodi endilla gorí gorí fare dóile só video clip iba. Tóu Rohingya kiyólla gorí no faitto? Rohingyare hon terrorist hoi faribo de, hosé? Terrorist hoi no fare mane, Amerika iyot asé, OIC yar ICJ r agottú, ICC r agottú, ICJ yar de ICC, ICJ ye. United Nation e Rohingyare genocide goijjé, en hoibar agottú kiyólla Amerika ye elan gorí diye. Rohingyare genocide goijjé hoiyóre. Yiánor bice ekkán dhoóñr mani nai né? Rohingya koumottú buzá no foribó né? Tuáñra buzó yó de kolo, politics de kiyólla yó de beçai no kolo. Duniyai terrorist hoi no fare na, Amerika agottú hoi diye de. Amerikar, yar ICJ r faisalar agottú, ICC r faisalar agottú, United Nation or faisalar agottú, Amerika ye officially kiyólla hoi diye de. Rohingyare genocide goijjé, en kiyólla hoiyé de. Rohingya hoi fare, Rohingya hókolla buli loribo ítara, hókolla buli loro. Ítalla rasta kúla raikké de. Duniyai terrorist hoi no fare man. Iín buzá no foribó né? Politics buzá hoddé no né? Politics tuáñra buzá hoddé no né? Iín buzá no foitto né? Officially elan goríbar giyattú, ICJ ttú, ICC ttú, United Nation ttú, Rohingyare, zeçé Rohingyar case ókkol soler ri. Héttu dase tará officially elan goríbar agottú Amerika kiyólla elan gorí diye. Duniyaiye Rohingyare terrorist hoibo buli. Hoi fare duniyaiye. Arkanor bútore Rohingyar uggwá koumot loi uggwá jomaat asé. Íbare terrorist hoibo buli. Amerikaye agottú ar Sinor zaiye sóitanai gorédde dekér. Sinare norom rakíbolla buli. Amerikaye dase agottú elan gorí diyé de no né? Duniyai honodino terrorist hoi faribó né Rohingyare? Rohingya átiyar dóri hókolla lore de ítara. Ítara zulum goijjé, ítara genocide goijjé. Ítara terrorist no. En hoó no fare fán no, Amerikaye agottú Rohingyare genocide goijjé, en hoiyóre elan gorí diyé de. Genocide goijjé de uggwá koumolla, koumottú. Ítarattú hát kuni maf. Uggwá koumor uore genocide goijjé, genocide óiye en hoilé, Ítaralla hát kúli maf. Ítaralla bout kessú goríbo, ítara genocide goijjé, ítarare, ítara mukabela goríbo, ítaralla fight goríbo, ítaralla tolan goríbo. Tui zani fúni no Amerikaye hoi diyé, Amerikaye en hoibo niki? Átiyar loi Rohingya ókkol golo en hoibo niki? Endilla hoó niki? Endilla hoi? Endilla hoi fare niki duniyar kanunot? Hoi no faribo, tará Amerikaye agottú Rohingyar rasta kúla gorí diyé de. Rohingyalla, hé? Átiyar dóri maroge en hoó no faribo no ne? Officially elan gorí diyé de Rohingyar genocide goijjé en hoiyóre. Aijja soó ya. Aijja soó. PDF ókkol hailla binna uçí, duniyar muúntu ítara ettór ostor ókkol dikla diyar ruwa. Miyan mari belan hoi. Rohingya kiyólla no faror? Buijjó né? Rohingyar bútore politics buzíye beci duwa. Hát duroni fua mara hoódde, hát duroni Rohingyar mari félai de. Buijjó né? Aijja foijjonto tuáñra kessú no goror, engori Mog bagi ókkole bunda bunda, sang sang Rohingyar talor uore dát bombari gorédde. Abas no di nizam mari saite baijjó de koum no né tuáñra. Tuáñra yá abar koumolla ham gorór, Rohingyalla ham gorór hoilé, beci córmor hotá no ni. Laj córm, háiya córm nái de maincé hoibó de hotá hín. Misá hotáre fain lagai lagai, misá hotáre fain lagai lagai, koumore muúntu buzíye golai golai. Bidecor maze zaiyóre tuáñra oinno oinno decor maze settle óiyore, koumolla baba sinta gorór hoiyóre koumore, hé, tobah de borbad goijjé, mumike tuáñra goríba de de. Buijjó né? Iín hás gorí Rohingyar murubbi ókkol de buzíye ókkol de ítara sai félai diyé de ain. Ítara zodi endilla gorí ere dikla diyére hoibar dóile miyan logore mari félai, endilla nifideme mari félai, en hoiyóre duniyar muúntu ettór ostor ókkol dahái hoibar dóile Rohingya kiyólla hoi no faror? Rohingya kiyólla hoi no faror hoidde? Rohingyare Amerikar torfóttu officially elan gorí baade ítara genocide goijjé hoi baade kiyólla tuáñra kessú gorí félai tiyar no ór, mane ki? Tar no óile tuáñra nizam mari táko na, koume gorédde yián kiyólla tuáñra hosori diba? Hone hoiyé de, OIC re tuáñra bola zori gorá fai de. Ére to OIC e kúli ore no hoó. OIC e hoi de bana, OIC e terrorist, ítara terrorist en no hoó. Ataullah terrorist en no hoó to. Hátiyar didde party, hóraf party en hoiyé de na. Tuáñra iya hín no hoito. Tuáñra thélanor zoriya, tuáñra ítara terrorist en hoónor zoriya ítara dur hoiyé de. Iya OIC e hoiyé de. Zeçé hoó, zettú hoó ítara no hoó. Duniyar ettór super power dec ókkol ítara no hoó. Ítara Ataullah terrorist, Rohingya terrorist en no hoó ítara aijjó foijjonto. No hoibo ítara. Terrorist hoité bóli ítara Amerikaye agottú ítara Rohingyare genocide óiye en hoi elan no goittó, rasta kúli diyé de Rohingyare átiyar dóri félai. Hín buzá foribó to. Politics buzá to hoódde no ni. Añí ar no hoibó né, fura Rohingyar koumore hoidde. Hono duniyar hono kanune, hono law ye, hono United Nation, hono ICC, hono ICJ ye Rohingyare terrorist hoi no faribó. Ar terrorist hoi faitto bóli yar age hoi faitto. Rohingyattu zendilla gorí átiyar dóriyore hók lowa foré endilla gorí lowa, bazi ókkol hotá yián uráiyo, uite zendilla hoibo hók, ite zendilla hoibo hók, añára kiyá no hoinnum. Buijjó né? Añárattú ziyán gorá foré okto ibá maze koum fura zibar okto óiye. Zator moidde sedi buzí diyore Allah, Allah nobi hoiye torikar aiyóre nizor hók buli juddo jihad goró bazi ókkol. Eddur hoiyum. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.